Dia bilang, "Bapa, sekian lama saya tinggal deng Bapa, Bapa tidak pernah bunuh ame kambing kecil satu. Tapi Bapa pu anak yang pi di mana-mana ko dengan orang-orang mabok, judi, segala macam, pulang kembali, Bapa bunuh kasi dia sapi besar." Dia pung bapa bilang begini, "Anak, tiap-tiap hari engkau sama-sama dengan saya, ini barang semua ini engkau punya. Mestinya mau ame ko potong ju tidak perlu tanya saya, ko engkau punya. Lu pu adik ini ada pulang kembali ini, masa kita tidak sambut dia dengan sukacita? Ini bapa bikin yang baik." Tapi apa poin yang ingin saya sampaikan? Ada dua. Yang pertama, saudara-saudara, ternyata ini anak yang dekat dengan dia pung bapa, atau kalau kita sebut dalam bahasa yang lebih pas untuk ibadah, ini orang yang tiap hari beribadah ini, dekat dengan Tuhan, dia tidak fokus kepada apa kehidupan dia dengan Tuhan, tapi dia lebih lihat pada orang lain pung berkat. Ini barang kan dia punya semua. Dia pung bapa baru angka ame satu ko potong untuk orang lain, dia su protes. Tidak mensyukuri apa yang dia dapat, tapi dia terganggu dengan orang lain yang Tuhan berkati. Mari kita berdoa. Ya Tuhan Allah, kami mohon kepada-Mu, kuasailah kami dengan Roh Kudus-Mu, supaya hari ini sungguh-sungguh kami semua dimampukan mengerti firman Tuhan dan melakukannya dalam hidup kami. Kami mohon kuasai kami sungguh-sungguh, Tuhan. Dan biarlah dalam sukacita-Mu kami mendengar, belajar, dan mau melakukan kehendak-Mu. Jauhkan kami dari semua penggoda pencobaan. Terima kasih banyak, Tuhan. Di dalam nama, ayat yang ke-32. Injil Lukas pasal 15 ayat 11 sampai ayat yang ke-32. Yang sudah dapat katakan amin. Amin. Amin betul. Tidak buka juga amin. Perumpamaan tentang anak yang hilang. Yesus berkata lagi, "Ada seorang mempunyai dua anak laki-laki. Kata yang bungsu kepada ayahnya, 'Bapa, berikanlah kepadaku bagian harta milik kita yang menjadi hakku.' Lalu ayahnya membagi-bagikan harta kekayaan itu di antara mereka. Beberapa hari kemudian, anak bungsu itu menjual seluruh bagiannya itu, lalu pergi ke negeri yang jauh. Di sana ia memboroskan harta miliknya itu dengan hidup berfoya-foya. Setelah dihabiskan semuanya itu, timbullah bencana kelaparan di dalam negeri itu, dan ia pun mulai melarat. Lalu ia pergi dan bekerja pada seorang majikan di negeri itu. Orang itu menyuruhnya ke ladang untuk menjaga babinya. Lalu ia ingin mengisi perutnya dengan ampas yang menjadi makanan babi itu, tetapi tidak seorang pun yang memberikannya kepadanya. Lalu ia menyadari keadaannya, katanya, 'Betapa banyaknya orang upahan bapaku yang berlimpah-limpah makanannya, tetapi aku di sini mati kelaparan. Aku akan bangkit dan pergi kepada bapaku dan berkata kepadanya, Bapa, aku telah berdosa terhadap sorga dan terhadap Bapa. Aku tidak layak lagi disebutkan anak Bapa. Jadikanlah aku sebagai salah seorang upahan Bapa.' Maka bangkitlah ia dan pergi kepada bapanya. Ketika ia masih jauh, ayahnya telah melihatnya. Lalu tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Ayahnya itu berlari mendapatkan dia, lalu merangkul dan mencium dia. Kata anak itu kepadanya, 'Bapa, aku telah berdosa terhadap sorga dan terhadap Bapa. Aku tidak layak lagi disebutkan anak Bapa.' Tetapi ayah itu berkata kepada hamba-hambanya, 'Lekaslah bawa kemari jubah yang terbaik, pakaikanlah itu kepadanya, dan kenakanlah cincin pada jarinya dan sepatu pada kakinya. Dan ambillah anak lembu tambun itu, sembelihlah dia, dan marilah kita makan dan bersukacita. Sebab anakku ini telah mati dan menjadi hidup kembali. Ia telah hilang dan didapat kembali.' Maka mulailah mereka bersukaria. Tetapi anaknya yang sulung berada di ladang, dan ketika ia pulang dan dekat ke rumah, ia mendengar bunyi seruling dan nyanyian tari-tarian. Lalu ia memanggil salah seorang hamba dan bertanya kepadanya Apa arti semuanya itu?" Jawab hamba itu, "Adikmu telah kembali, dan ayahmu telah menyembelih anak lembu tambun, karena ia mendapatnya kembali dengan sehat." Maka marahlah anak sulung itu, dan ia tidak mau masuk. Lalu ayahnya keluar dan berbicara dengan dia. Tetapi ia menjawab ayahnya, katanya, "Telah bertahun-tahun aku melayani Bapa, dan belum pernah aku melanggar perintah Bapa. Tetapi kepadaku belum pernah Bapa memberikan seekor anak kambing untuk bersukacita dengan sahabat-sahabatku. Tetapi baru saja datang anak Bapa yang telah memboroskan harta kekayaan Bapa bersama-sama dengan pelacur-pelacur, maka Bapa menyembelih anak lembu tambun itu untuk dia." Kata ayahnya kepadanya, "Anakku, engkau selalu bersama-sama dengan aku, dan segala kepunyaanku adalah kepunyaanmu. Kita patut bersukacita dan bergembira, karena adikmu telah mati dan menjadi hidup kembali. Ia telah hilang dan didapat kembali." Demikian firman Tuhan. Berbahagia setiap orang yang mendengar firman, memelihara dan melakukan dalam hidup setiap hari. Shalom. Mari silakan duduk semuanya. Bapak Ibu semua, shalom. Anak sekolah minggu, shalom. Ada sukacita? Baik. Tema kita itu adalah mencari yang terhilang. Kata dasarnya apa? Hilang. Apa? Hilang kalau pakai bahasa Indonesia bilang hilang. Pakai bahasa Timor bilang nam. Nah, karena kita akan berkhotbah tentang mencari yang terhilang, banyak orang itu terhilang. Satu, dia terhilang dari gereja. Orang Kristen tapi tidak pernah ke. Dia punya nama apa? Dia punya nama apa? Berarti salah satu alasan terhilang karena ini anak dong yang kasih tahu. Ya, jemaat. Di sini tidak ada jemaat. Rajin semua ini. Oke, jadi kita mau bicara, ada banyak orang terhilang dari gereja. Ada yang terhilang dari ibadah kaum bapa. Di sini ada ibadah kaum bapa? Rajin-rajin. Rajin. Berarti dia punya nama apa? Terhilang. Ada ibadah pemuda. Di sini ada. Pemuda semua rajin. Dong pi mana? Dong pi kebun. Tengah malam ju pi kebun. Itu terhilang. Jadi, Bapak Mama semua, anak-anak semua, banyak kali kita terhilang. Dari ibadah kita terhilang, kadang-kadang dalam keluarga juga kita terhilang. Dorang ada duduk sama-sama, tapi rasa satu tidak ada, yang lain ada, yang lain tidak ada. Jadi kita pung kehidupan sepertinya ada, tetapi sesungguhnya tidak. Anak-anak sekolah minggu, kamu rajin sekolah minggu? Kamu terhilang ko tidak? Oh, jadi kamu ada? Oh, bagus. Kalau begitu kamu ada. Oke, baik. Jemaat semua, pendeta sebelum masuk pada teks ini, pendeta mau menolong kita semua untuk ingat-ingat kembali bahwa ada banyak hal buat kita tidak suka ada di tengah-tengah persekutuan. Ada banyak hal membuat kita tidak suka untuk tinggal bersama-sama dalam persekutuan dengan banyak orang, juga dengan persekutuan dengan Tuhan. Banyak orang tidak. Nonton itu kita suka. Suka ko tidak nonton? Nonton apa? Iya, TV isi apa? Di TV isi apa? Ada film? Film apa? Film apa? Film? Sinetron. Anak sekolah minggu, sapa pu mama yang suka nonton sinetron, angkat tangan. Oh iya. Mama rajin ikut paduan suara? Oh, bagus. Oke, baik, kita kasih tengah itu. Nah, Ada cerita dalam Alkitab yang Tuhan Yesus pakai untuk menjelaskan orang-orang yang terhilang itu. Tuhan Yesus sebutkan ada satu bapa punya berapa anak? Berapa? Dua pakai bahasa Inggris bilang? Dua pakai bahasa Inggris bilang? Pakai bahasa Indonesia bilang? Pakai bahasa Timor bilang? Oke, ada dua anak. Satu anak sulung, yang satu anak, yang satu sulung, yang satu anak. Yang anak bungsu menghadap dia punya bapa, dia bilang begini, "Bapa, bagi sudah kita punya warisan. Yang saya punya hak, saya mau dapat sudah." Jemaat. Di sini jemaat su tinggal 10. Jemaat. Anak minta warisan di bapa, boleh ko tidak? Anak minta warisan di bapa, boleh ko tidak? Boleh ko tidak? Tunggu, kita tanya orang tua dong dulu. Bapak-bapak. Di sini tidak ada bapak-bapak. Bapak-bapak. Kalau anak minta warisan di orang tua, boleh ko tidak? Boleh. Ini orang tua dong takut sebentar anak dong minta. Saya punya maksud tanya ini artinya begini. Ketika itu anak bungsu minta warisan di dia punya orang tua, tidak ada yang salah, karena itu warisan juga bisa dia pu milik. Betul? Amin. Yang menjadi salah adalah ketika dia pung bapa kasih, kemudian dia kasih tinggal dia punya. Waktu dia pung bapa su kasih, dia kasih tinggal dia punya. Dia pi tinggal dengan. Itu dia pu soal. Apa maksudnya? Banyak orang minta berkat jasmani di Tuhan. Bisa ko tidak? Bisa ko tidak? Minta sapi di Tuhan bisa ko tidak? Minta kios di Tuhan bisa ko tidak? Di petugas koperasi? Oh, di Lelogama juga kenal petugas koperasi. Biasa dia masuk. Harian atau mingguan? Kita doa ko dia jang datang lai. Jadi, minta berkat jasmani di Tuhan bisa. Tapi jadi masalah karena orang waktu Tuhan sudah kasih, dia kasih tinggal tuh. Dulu belum ada sapi, rajin gereja. Mulai ada sapi dua, dia tidak ikut gereja. Ibu pendeta pi kasih tahu bilang, "Bapak, kenapa tidak datang gereja?" "Aduh, Ibu Pendeta, Tuhan su kasih sapi, nanti sapa jaga?" Betul. Di sini ada. Sapa pung bapa angkat tangan. Ini anak dong jujur. Ini. Dulu belum ada kios, dia rajin. Tuhan kasih kesempatan mulai buka kios, mulai pemalas. Di sini ada. Dia faham apa? Weh, jang omong. Jadi, meminta berkat di Tuhan itu tidak salah. Dia punya soal itu mulai dapat berkat, mulai lupa tuh. Sama-sama omong, jangan lupa Tuhan. Satu, dua, tiga. Ulang, satu, dua, tiga. Kasih tahu kawan di sebelah, satu, dua, tiga. Gitu. Nah, sekarang dia mulai pergi hidup berfoya. Anak sekolah minggu. Foya-foya artinya berdoa. Anak sekolah minggu. Foya-foya artinya apa? Berbolos. Coba apa-apa, foya-foya artinya apa? Oh, memboros. Dia mau hidup senang-senang. Dia pergi dengan para pela... Kas habis uang di situ. Dia main ju... Di sini juga ada yang main judi? Biasa dong judi apa? Biasa judi apa? Kartu? Dong taro doi? Sapa yang pernah dap liat, coba angkat tangan. Ai, kamu dap liat? Sapa pung bapa yang biasa main judi, angkat tangan. Karena kita mau minta Pak Kapolsek tangkap ini malam. Nah, ini jadi soal. Mulai ada doi, dulu belum ada doi, tidak tahu judi. Mulai ada doi, mulai tahu. Dia ada uang banyak, sudah deng nona judi lagi, apa? Mabok pake bahasa Lelogama bilang? Di sini ada Amafud. Dia ada duduk di sini. Dia pake baju warna. Di sini ada Amafud. Dong biasa minum apa? Sapa yang pernah pi beli kas de pu bapa sopi? Coba angkat tangan. Oh Tuhan e. Ini bapa dong su bawa kas ilang ini anak dong juga ini. Ini ju bahaya ini. Jemaat. Ini kalo su mabok dong biasa baribut ko tidak? Ada yang pukul dia pu istri? Aduh, ini su banyak yang hilang ini. Anak sekolah minggu. Yang pernah lihat dia pu bapa pukul dia pu mama, angkat tangan. Aduh, aduh. Ini memang terhilang batul-batul. Anak sekolah minggu. Yang pernah dapa lihat dia pu mama bamaki dia pu bapa, angkat tangan. Wih, tambah banyak lagi. Hei, yo, mama-mama dong, bapa-bapa dong. Artinya saya hanya tanya, inana dong mau jujur ko tidak, kita sama-sama tahu toh. Amin ko? Nah, jemaat. Jemaat. Saya gambarkan tadi tentang kita yang mulai hilang. Lalu bagaimana Tuhan panggil kembali? Tuhan panggil kita kembali itu ada banyak cara, karena kita pu tema bilang mencari yang. Bagaimana menemukan kembali yang terhilang? Ada beberapa cara. Dalam pembacaan tadi dia kasih tahu, ketika ini orang foya-foya dan hidup mulai susah, dia mulai ingat kembali untuk, untuk, untuk. Jadi Tuhan bisa izinkan kita susah supaya ingat jalan pulang kembali kepada. Yang susah angkat tangan. Oh, di sini tidak ada orang susah. Nah, yang miskin angkat tangan. Oh, tidak ada, dua sa. Nah, yang kaya angkat tangan. Kadang-kadang, saudara-saudara, Tuhan izinkan kita susah oleh karena kita pung kesalahan. Main-main judi, bataro-bataro sampe jual buang rumah, jual buang tanah, jual buang sapi, su tidak tahu lai, baru bilang, "Tuhan, tolong." Ah, kembali. Dan Dia izinkan kita alami susah supaya pulang. Yang kedua, cara Tuhan panggil pulang itu juga bisa lewat SAKIA. Dibaca. Dibaca. Dibaca apa? Oh, saki. Oh, S, sama-sama. S, I, O dibaca? Berarti sapa yang salah? Ini kita punya gambaran, lihat orang pendeta salah sonde berani omong. Lihat orang tua salah sonde berani. Tapi dong omong di, oh, di sini juga begitu. Yang tukang omong-omong pendeta juga ada di sini. Oh, tidak ada, bagus. Jadi Tuhan bisa panggil kembali kita, Dia izinkan kita susah, Dia izinkan kita. Yang ketiga, Tuhan bisa panggil pulang kita dengan mujizat-mujizat. Dan ada mujizat yang Dia buat yang waktu orang lihat, orang bilang, "Memang Tuhan terlalu berkuasa." Amin. Yang keempat, dalam kisah Alkitab, Tuhan izinkan untuk kita gila. Apa? Ada orang gila yang Tuhan Yesus sembuhkan dan kemudian dia kembali kepada. Yang mau gila angkat tangan. Untuk kembali. Yang keberapa lagi? Yang keberapa? Lima. Dalam kisah Alkitab, Tuhan izinkan kita untuk pulang kembali itu kadang-kadang melalui ada satu orang kerasukan legion. Legion berarti dia kerasukan roh jahat sebanyak 6.000. Berapa ribu? 6.000 roh jahat, banyak ko sedikit? Terlalu banyak. Karena kita pung kawan majelis, dia satu roh jahat di dia pung otak sa kita pusing. Apalagi ada 6.000. Itu orang jahat. Dia pukul orang lain, bahkan diri sendiri dia pukul. Oi. Tuhan Yesus pergi kepadanya di Gerasa, Tuhan turun dari perahu, Tuhan bilang begini, Tuhan belum ngomong apa-apa, Dia bilang, "Hei, Yesus Anak Allah, apa urusanmu dengan kami di sini?" Rupa-rupanya ini roh jahat juga kenal nama. Jadi kalau kita baru kenal nama Tuhan Yesus, kita belum lebih hebat dari roh jahat. Ko roh jahat juga tahu itu nama. Terus di daerah itu, menurut catatan Injil Markus, ada penjaga-penjaga babi, dia jaga babi 2.000 ekor. Berapa ekor? Roh-roh jahat itu minta keluar dan mereka masuk ke dalam babi-babi itu. Tuhan Yesus biarkan roh jahat itu masuk ke babi-babi itu dan matilah 2.000 ekor babi. Para penjaga babi itu kehilangan pekerjaan mereka. Mereka pergi kasih tahu orang di kampung datang usir Tuhan Yesus. Apakah Tuhan Yesus tega buat orang kehilangan pekerjaan itu? Jawabannya tidak. Tapi kenapa Tuhan mau biarkan itu terjadi? Sebenarnya, saudara, dalam budaya Yahudi itu babi itu haram. Tapi yang haram itu dorang pelihara 2.000 ekor babi. 2.000. Sementara ada satu jiwa terhilang yang hampir binasa, dorang kasih tinggal. Itu yang Tuhan Yesus marah. Alangkah lebih baik ada 2.000 ekor babi mati daripada ada satu jiwa binasa. Itu harganya terlalu mahal. Makanya kalau cari yang hilang betul. Bukan itu om yang hilang, itu om tidak. Saya tunjuk ini, tunjuk dia pung tema. Bukan itu om. Itu om ada atau hilang? Ada di mana? Dia pakai baju warna? Dia pung nama? Oh, dia ada. Nah, lebih baik 2.000 ekor babi mati daripada ada satu jiwa binasa. Jemaat, coba kalau babi, di sini babi satu ekor berapa? Lihat, ini anak kecil dong son tahu lai. Biasa dong jawab, mar sekarang su sonde. Berapa? Babi satu ekor berapa? Kalau babi satu ekor 6 juta, ada 2.000 ekor babi mati. 6 juta kali 2.000. 6 juta kali 2.000. 12.000 saya beli dua kandang. 6 juta kali 2.000, 6 miliar. 12 miliar. Harga satu orang gila itu di hadapan Tuhan. Mahal itu. Jadi yang terhilang ini Tuhan cari, bawa kembali. Jangan tunggu gila, jangan tunggu sakit, jangan tunggu tua. Sekarang datang sudah. Amin. Kadang-kadang kita ini tunggu sakit. Betul ko? Siapakah orang gila tadi? Orang gila tadi itu kemungkinan besar kita pung suami. Betul ko tidak? Ah, kamu yang bilang betul. Karena saya biasa bilang di mana-mana, ini mama-mama dong pi gereja, dong jalan sendiri. Terus pendeta tanya bilang, "Mama, yo, te bapa?" Jumam tu bilang, "Tahu sendiri te." Ini tanda apa? Ini tanda apa? Itu juga jadi soal. Lihat ko pulang sudah. Betul ko tidak? Jadi, pulang sudah sebelum ada masalah besar. Siapakah orang gila itu? Bisa kita pu suami, bisa kita pu istri, bisa kita pu anak, bisa kita pu saudara. Tuhan juga bisa panggil pulang kita itu lewat teman, lewat ajakan. "Weh, mari sudah ko pi ibadah." Tuhan panggil bae-bae begitu. Kadang-kadang Tuhan panggil kita itu lewat bunyi lonceng. Saya bilang kita orang Timor ini kenal dua macam bunyi gong. Apa? Gong pake bahasa Timor bilang apa? Itu bunyi sene itu ada dua. Yang pertama kalau dia bunyi bilang begini, teng, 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 teng. Itu bunyi lonceng apa? Waktu dengar bunyi lonceng gereja, ada suami yang bilang dia pu istri bilang, "Mama, hamnaukit." Betul? Mama, pi kasi kita, pi. Tapi ada bunyi sene yang kedua itu dia pu tempo lebih cepat. Dia bunyi bilang begini, titu, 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 titu. Itu bunyi sene apa? Bunyi apa? Pesta pake bahasa Timor bilang apa? Nanti kalau dengar bunyi gong pesta, suami yang tadi bilang, "Mama, hom naukit," sekarang dia ganti bilang, "Mama, hom paukit." Lu tunggu ko sa yang pi. Di sini juga ada begitu. Sapa pung bapa, angkat tangan. Oh, ini bapa hanya lima. Jadi, sepertinya panggilan Tuhan Yesus itu terlalu kecil dia pung bunyi. Panggilan dari pesta itu lebih besar dia pung bunyi. Nah, ini yang jadi masalah. Jemaat! Saya khotbah-khotbah ini, saya pikir begini. Bah, tadi datang ini kan belum datang jemaat semua su banyak. Ko saya senang orang di sini rajin-rajin gereja semua ini. Tepuk tangan dulu ini rajin gereja. Di tempat lain ini, aduh, pas ibadah, kita ibadah syukur di rumah. Ada orang bikin syukur di situ ko undang kita pi ibadah. Waktu ibadah, orang sedikit. Pas makan. Saya ulang, saya ulang, saya ulang. Waktu ibadah, orang, pas makan, di sini, oh, ada. Jadi kita ini dengar, ini dengar apa? Dong punya rumah di sebelah tempat ibadah. Tapi sudah siap bagus-bagus, istri bilang, "Bapa, mari sudah." Dia bilang, "Masih ibadah." Jadi dia mau pi ko bikin apa? Kalau dia tidak pi ikut ibadah, dia mau pi bikin apa? Pi bikin? Makan apa? Dengan apa? Ada ikan ada di pante? Di pante mana? Kita kasih tinggal itu dulu. Kita lihat kisah. Ini anak pulang kembali. Nanti sebentar kita lanjut kisah tentang anak yang hilang yang pulang itu. Tapi dia pung bapa waktu sambut dia, tiba-tiba dia punya kaka datang lihat dari jauh. Dia pung kaka marah. Waktu panggil pembantu ko tanya, "Hoi, dong ada buat apa?" "Hoi, engkau punya adik su pulang ko bapa ada angka ame sapi besar satu ko bunuh. Dia su marah. Dia bilang, 'Ini bapa ini bagaimana?'" Bapa datang ko tanya, "Anak, kenapa?" Dia bilang, "Bapa, sekian lama saya tinggal deng bapa, bapa tidak pernah bunuh ame kambing kecil satu. Tapi bapa pung anak yang pi di mana-mana ko dengan orang-orang mabok, judi, segala macam, pulang kembali, bapa bunuh kasi dia sapi besar." Dia pung bapa bilang begini, "Anak, tiap-tiap hari engkau sama-sama dengan saya, ini barang semua ini engkau punya. Mestinya mau ame ko potong ju tidak perlu tanya saya, ko engkau punya. Lu pung adik ini ada pulang kembali ini, masa kita tidak sambut dia dengan sukacita? Ini bapa bikin yang baik." Tapi apa poin yang ingin saya sampaikan? Ada dua. Yang pertama, saudara-saudara, ternyata ini anak yang dekat dengan dia pung bapa, atau kalau kita sebut dalam bahasa yang lebih pas untuk ibadah, ini orang yang tiap hari beribadah ini, dekat dengan Tuhan, dia tidak fokus kepada apa kehidupan dia dengan Tuhan, tapi dia lebih lihat pada orang lain pung berkat. Ini barang kan dia punya semua. Dia pung bapa baru angka ame satu ko potong untuk orang lain, dia su protes. Tidak mensyukuri apa yang dia dapat, tapi dia terganggu dengan orang lain yang Tuhan berkati. Itu dia pung nama apa? Iblis. Itu dia pung nama? Iri. Iri. Iri hati pake bahasa Timor bilang mah. Apa? Iri hati bahasa Timor bilang apa? Aha, itu sudah. Saya juga. Jadi tidak mensyukuri apa yang ada padanya, tapi iri hati dengan orang lain pung barang. Itu juga tidak baik. Kadang-kadang kita punya mata tertuju kepada anak bungsu yang hilang, sampai kita lupa pada orang yang tiap hari beribadah, tapi suka iri hati. Orang kalau ibadah ko tukang iri hati, dia termasuk yang terhilang. Musti dia pung bapa bawa masuk kembali. Kan ini anak begini tidak baik ini. Tiap hari ada sama-sama dengan dia pung bapa, ko ada makan, ada apa, tapi lihat dia pung bapa baru bikin baik di situ. Oh, dia su iri hati ko tidak mau masuk. Kira-kira begitu dulu. Supaya tahu bahwa kadang-kadang orang yang su dekat dengan Tuhan pun tidak tahu bersyukur. Di sini ada yang punya tanah, sapi, babi, ayam, ayam kampung atau ayam potong? Ada yang piara dua? Lima? Kasih satu dulu. Tidak mensyukuri, tetapi iri hati. Lama-lama orang lain yang beli motor, dia yang tidak tidur di rumah. Dia suruh dia pu istri bilang, "Pi tanya dulu." Tanya apa? Tra tau dong kredit ko cash. Orang pu urusan ko kenapa kita pi? Di sini juga ada yang begitu. Orang lain pu anak sekolah, dia tidak pi kas sekolah ini anak. Nanti anak su lulus ko jadi polisi ko tantara ko anggota dewan ko apa ko, baru dia iri hati ko. Lama-lama dia suanggi itu orang. Di sini ada suanggi? Woi, kamu Ae. Jangan omong-omong sa. Oke, itu dulu. Mari kita kembali pada anak ini. Baik, jemaat. Sekarang Pak Pendeta mau kasih tahu bagaimana ini anak pulang kembali. Ada banyak cara tadi toh, sudah disampaikan lima sampai enam cara Tuhan kasih ingat untuk pulang kembali. Tapi bagaimana ini anak bisa pulang kembali? Karena dia punya kepekaan, dia punya rasa. Ketika dia mulai ada dalam kesulitan, kesusahan dalam lima hal atau enam hal yang saya sampaikan, dia ingat bahwa ini cara Tuhan untuk bawa dia kembali. Itu harus dari hati yang punya kepekaan. Jangan tidak peka terhadap panggilan Tuhan. Kadang-kadang ini, saudara-saudara, hati kita tertutup dengan panggilan Tuhan untuk bawa kita kembali kepada Tuhan. Sadar dulu, sadar. Kalau kita tidak sadar dan tidak peka terhadap panggilan Tuhan, kita tidak merasa bahwa Tuhan sementara panggil kita untuk kembali kepada-Nya. Kita yang hilang ini kan mesti dibawa pulang. Ada yang tahu itu lagu Anak Bungsu ko? Coba nyanyi ame dia pu ref. Pulanglah. Duh. Oke. Pulanglah apa? Ada apa? Pun. Oke, baik. Sekarang kita masuk sekarang di tema ini. Jemaat. Su mengantuk semua? Jemaat. Yang mau pulang kembali kepada Bapa, angkat tangan. Yang mau pulang kembali, angkat tangan. Weh, jadi yang ini tidak mau pulang. Yang saya omong ini bukan berarti mau mati sudah. Bukan pulang ke rumah Bapa. Bukan, bukan. Ini berat, berat ini kalau kita tanya begitu. Oke. Yang sudah, sudah, ganti, ganti. Yang mau bertobat, angkat tangan. Bertobat, bertobat. Turun tangan. Orang yang mau bertobat itu harus dua hal. Pertama, dia sadar dia ada melakukan dosa apa. Jangan sampai dia mau bertobat, tapi dia bilang, "Saya mau bertobat, tapi tidak tahu mau yang mana." Dia mesti sadar dulu. Sadar. Jangan mabok berat, sadar. Mulai sadar, gila lagi. Ada yang kalau dia su mabok setengah mati, kalau su muntah setengah mati, sudah, sudah, saya berhenti. Eh, stop. Eh, sudah, sudah. 3 hari dia ulang. Di sini ada yang pas mabok menangis ko berhenti? Ada. Mulai sehat ulang? Ada. Dia ada di sini. Dia pake jaket ko tidak? Ada pake jaket. Jadi, saudara-saudara, ini Tuhan panggil kita kembali, toh. Ya, yang mau pulang itu mus bertobat. Sadar dulu dia pu diri ini. Supaya, eh, saya kejahatan ini, dosa ini. Dia peka sedikit ko pulang kembali. Kedua, saya mau kasih tahu kita, supaya kalau mau jadi orang Kristen yang dibawa kembali, kekristenan itu ada tiga. Ada berapa? Tiga kelas. Berapa kelas? Berarti kelas satu dan kelas yang paling tinggi kelas? Aha. Satu, dia ada agama tapi tidak beriman. Sama-sama, satu, dua, tiga. Beragama tapi tidak. Ini juga termasuk yang terhilang. Orang baptis dia ju baptis. Orang sidi dia ju sidi. Orang pi ko jadi penatua diaken dia ju jadi. Tapi dia tidak beriman. Mengaku percaya kepada, oh! Mengaku percaya kepada Tuhan, tapi dia lebih takut setan. Malam-malam dia pulang dari sini, ada pohon, di Lelogama ada pohon besar. Baru pas listrik mati pernah lewat. Terus dia bilang apa? Ada? Memangnya di pohon besar ada setan? Sapa yang ajar kamu? Hei, jemaat. Saya ingat dulu waktu masih zaman TV hitam putih itu. Orang tua dong pernah tahu zaman TV hitam putih yang pake aki. Yang kalau kita putar ko aki soak, dia pung orang dong pung badan langsung patah. Pernah alami itu toh? Jadi, kita di kampung ini, orang penerangan dong pi putar film di lapangan. Woi, kita suka pi nonton. Tapi sampe sana, pi sore, pulang. Jadi pi masih terang, pulang sudah. Baru harus pulang lewat pohon. Takut ko tidak? Saya ko kamu? Pas mau lewat ini pohon besar ini kan saya juga takut. Wih, karena dari dulu taruh di hati, taruh di otak, kalau pohon besar pasti ada. Akhirnya saya kan tidak mungkin tidur di jalan, toh. Paksa harus pulang lewat ini jalan, nah, jalan sendiri. Woi, su tidak bisa lai. Saya menyanyi. Apa? Menyanyi pake bahasa Indonesia bilang? Menyanyi. Pake bahasa Timor baru? Saya lewat, saya pu lagu itu ada dua. Lagu pertama, Dalam Nama Yesus, tahu itu lagu? Kita nyanyi sambil tepuk tangan, satu, dua, tiga. Dalam nama Yesus. Lebih kuat. Dalam sapa? Tuhan Yesus. Dalam nama Tuhan Yesus. Oke. Itu lagu kedua. Yesus itulah. Dia berjanji apa? Apa? Oh. Puji sapa? Upahmu besar. Oh. Upahmu besar. Jadi yang bisa buat kita berani itu kalau percaya pada Tuhan. Jangan ada agama tapi tidak ada iman. Pendeta, bagaimana orang ada agama tapi tidak ada iman? Dia, kami dulu kecil itu, bawa, ada yang su bawa sampe besar. Kalau dia jalan-jalan, tiba-tiba rasa mau buang air besar, dia buat apa? Dia buat apa? Batu berapa? Yang pernah bikin begitu, angkat tangan. Tidak jadi keluar. Berarti tidak butuh WC lagi. Tinggal pegang. Bayangkan, bayangkan kalau orang mau BAB cukup pegang batu. Berarti tidak ada lagi WC di rumah. Di mall tidak usah ada. Di gereja sini ada WC. Kenapa kamu tidak pegang batu saja? Kas turun batu dua ret di sini, kau masing-masing pegang. Ya, coba kalau su beragama itu na beriman sedikit. Masa ko, ih, itu dia pung nama sugesti itu, kita meyakinkan kita pung diri bilang dia tidak keluar. Coba saudara minum air asam banyak-banyak baru pegang batu tiga, coba, coba. Dia tidak keluar. Itu pertama. Kedua, kalau kita jalan ko lewat begini, ada anjing jahat. Di Lelogama ada anjing jahat? Di mana? Di sapa pu rumah? Di Pak Adi pu rumah. Dulu kalau kita jalan ko lihat ada anjing jahat tidur di situ, dia pu cara lipat ini ibu jari, kas nae lidah dia. Betul. Jadi anjing tidak gigit. Nanti saudara pi Kupang, beta bawa pi, ada anjing jahat tiga di sana. Coba, coba lipat, lipat itu lidah. Su ada agama ma kita itu lebih percaya. Tiap hari omong nama Tuhan Yesus, nama Tuhan Yesus. Saki sadiki bilang orang bekin. Di sini ada yang biasa bekin-bekin orang? Ada ko tidak? Ada? Oh, tidak ada. Itu pertama, beragama tapi tidak. Yang kedua, bertobat tapi tidak berbuah. Sama-sama, satu, dua, tiga. Bertobat, dia su bertobat. Wah! Lebih lu duduk di situ. Oke, kedua apa? Bertobat tapi tidak. Orang yang bertobat tapi tidak berbuah itu, pokoknya dia mabok tidak lai, judi tidak, tidak baklae deng sapa-sapa lai. Tapi dia tidak lakukan apa-apa. Tiap hari hanya bilang, "Kami dulu." Dulu kalau pake bahasa Timor bilang, un-unu. Nah, kita menyanyi itu un-unu. Tiga, empat. Un-unu. Mes Uisneno topuka. Munile i Utuin Yesus. Es auneka. Lebih kuat. Les malinat bipapina. Talantiane no tunan. Au fain totafa Uisneno. Es auneka. Iya. Sekarang malam telah lenyap. Kan diganti, diganti. Ketiga, berbuah. Satu, dua, tiga. Berbuah. Kita musti berbuah di dalam Tuhan sebagai tanda kita yang hilang, Tuhan su dapa kembali. Jangan sampai bertobat tapi tidak ada buah. Orang bertobat tidak ada buah itu dia bikin kacau gereja. Karena nanti kita tanya dia bilang, "Bapa, tadi anak-anak dong karmana?" Dong bilang, "Su baek, Ma." Itu "Ma" itu yang dia mau kasih bilang, "Kami dulu lebih baik dari kamu." Lama-lama dia bikin kacau gereja. Jadi berbuah supaya buah itu tetap ada terus-terus dari satu masa pi satu masa pi satu masa. Amin ko? Kas tau kita pu anak. Di sini ada dia pu anak sekolah di Kupang, ada? SMA ko kuliah? Ada kirim kas dia uang? Selamat, Susi. Selamat, aduh. Dia tau dia kirim kasi sapa. Usi nokang ko, eh. Itu anak dong di Kupang ada telpon orang tua ko tidak? Dong biasa telpon waktu tidak ada uang. Begitu. Jadi, kirim ko tidak? Kirim berapa? Yang saya maksudkan begini. Kas tau itu anak dong ko, hidup itu jadikan buah, jadi berkat, kelihatan sebagai orang-orang yang Tuhan sudah panggil kita kembali. Oh Tuhan, pakailah apa? Aku. Bila apa? Ku tak hidup ini. Ingat, ada satu waktu kita tidak berdaya lagi. Mungkin karena su tua, mungkin karena sakit, mungkin karena celaka, mungkin kita su tidak bisa. Tapi orang bilang, "Oi, itu orang itu su jadi buah, su jadi berkat." Jangan dari berdaya sampai tidak berdaya, tidak pernah jadi apa-apa. Hanya jadi beban saja. Nanti dia muncul di situ, etimnu. Beban su datang. Hidup itu berbuah. Hei, kita ini dengan Tuhan, kita kadang-kadang tidak berbuah betul-betul ini. Jemaat, ini pertanyaan umum di mana-mana, saudara tahu. Berbuah bagi Tuhan itu gampang ko susah? Susah ko gampang? Gampang ko susah? Pernah lihat pohon mangga? Pernah lihat pohon mangga berbuah? Pernah lihat orang Lelogama ancam pohon mangga supaya berbuah? Dia bapak, supaya berbuah ada? Jemaat. Ranting yang melekat kepada pohon itu buah keluar dengan sendirinya tanpa disuruh. Betul ko tidak? Dia tinggal melekat, buah keluar dengan sendirinya. Anak sekolah minggu juga tahu itu. Yesus, bukan. Yesus pokok dan lebih kuat. Yesus. Tinggal di mana? Lebih kuat. Yesus dan tinggallah di dalamnya. Pasti apa? Pastilah kau apa? Oke, anak sekolah minggu. Ya. Kamu besok sekolah ko tidak? Tidak. Jadi kamu libur? Ya. Sapa yang kas libur? Itu guru laki-laki ko perempuan? Dia pung nama ibu sapa? Ibu Antoneta. Hati-hati. Oke, baik. Kita pakai satu contoh Alkitab untuk lihat bagaimana orang yang masa lalu buruk, tapi dia mau jadi lebih baik. Amin ko? Semua orang punya masa lalu. Tapi masa lalu yang buruk itu bisa kita buat dia jadi baik. Amin ko? Jemaat. Tuhan panggil Abraham. Sapa? Di sini ada nama Abraham? Jeffrey? Angki? Sylvester? Abraham? Ko tadi bilang tidak ada? Oke. Abraham itu Tuhan panggil dia Abraham, Tuhan bilang begini, "Abram, karena engkau akan menjadi bapa sejumlah besar bangsa, maka namamu bukan lagi Abram, tetapi," untuk jadi pendeta, untuk jadi bapa sejumlah besar bangsa ini, cukup ganti nama ko, Bapak, dari Abram menjadi Abraham, pung gampang lai. Tidak. Memang ada ganti nama, tapi bukan gampang begitu. Bukan kayak kita pu anak dong ko, di Lelogama dia pu nama Yakobus. Orang pange Kobus. Tapi pi sekolah di Kupang 6 bulan pulang dia bilang, "Jang panggil saya Kobus, panggil saya Jeko." Ai, tidak, tidak sama dengan itu, tidak sama. Jeko, Jeko apa? Om Jek Jek sa. Bukan ko di kampung di Lelogama dia pu nama Mari. Di kampung dong panggil? Tanta? Tanta Mia. Pi sekolah di Kupang, pulang dia bilang, "Jang panggil saya Mia, panggil saya Manohara." Tidak sama deng itu. Jemaat. Ganti nama Abram menjadi Abraham itu, dia pu nama proklamasi. Proklamasi. Ini titik balik. Masa lalu tidak bisa dirubah, tapi masa depan bisa dirancang di dalam nama Tuhan Yesus. Masa lalu, kita semua punya masa lalu. Tidak bisa dirubah lagi. Ada lagu dunia satu bilang, "Jang bale." Stop! Ini dong hafal. Baru tutup layar dong. Jang bale. Stop! Masa lalu tidak bisa dirubah, tapi masa depan bisa dirancang. Apa dia pung maksud? Satu, dengar, satu. Abram, waktu sebut nama Abram, orang tahu Abram itu orang kaya. Orang kaya itu tanah luas, sapi banyak, harta banyak, dia punya budak banyak. Tuhan bilang, "Abram, pergi ke satu tempat yang akan Kutunjukkan kepadamu." Di sana tidak ada tanah satu jingkal juga, tidak ada tanah satu jingkal. Supaya apa? Supaya belajar bersandar kepada Tuhan. Sama-sama, satu, dua, tiga. Supaya belajar bersandar kepada Tuhan. Dulu masih di kampung kan, kiri kanan keluarga semua. Mau harap sapa? Gampang kan? Om, tanta, ipar, kaka, nene, bai, baingao, semua jadi satu. Kita tetap bisa toh. Nah, sekarang pi satu tempat, keluarga tidak ada, tanah satu jengkal tidak ada. Mau harap sapa? Hanya harap pada, harap akan jiwaku. Dia apa? Dia perlindungan. Apa? Oke, stop. Jemaat. Ini ada anak muda di sini, anak muda? Itu anak kecil. Kita tanya yang anak muda. Anak muda. Saya kasih tahu kamu. Yang jago-jago di Lelogama ini, dulu sa pu teman, dong jago di kampung sana. Dong pi sekolah di Kupang, ko malam mo tidor, dong di sini ada oto satu lewat, meh, ah, meh, enggak. Ah, enggak. Dong pi sekolah di Kupang sana, kos, malam mo tidor, orang mama, "Weh, buka pintu, cet, cet, cet." Jago hilang, Bapa. Jago hilang. Dia pulang kembali di kampung, anak-anak kecil yang baru naik badan dong coba mo tahan dia, dia bilang, "Adi, kaka su lewat. Kaka su lewat. Adi." Kasih tau kawan di sebelah, satu, dua, tiga. "Adi, kaka su lewat." Karena dia su pi sampe sana toh, su ada tantangan. Kalau di sini kan, ko dia tahan, ko ini, neo, namanya anak oto dong taku orang di sini, ko dong masuk keluar, iya sa. Di kota sana. Waktu dia kena ancam begitu, dia bilang, "Ade." Baru ade tanya, "Kaka su mati?" "Ade, kaka su lewat." Belajar bersandar kepada Tuhan supaya botong berbuah. Abram itu masa lalu, jang bale. Stop, itu Abram. Sekarang dia jadi Abraham. Hei, anak muda, kalau kamu tidak keluar jauh, berpikir besar, kamu tiap hari itu kamu duduk bacerita hanya omong tiga. Kalau kamu pu hidup hanya omong tentang mabok, jago, perempuan, oh, itu masih Abram, masa lalu. Masa tiap hari hanya duduk omong bilang, "Tadi malam." Masa lalu, Bapak. Omong jago, jago. Kemarin saya tunggu dia yang dari Bimanus. Masa lalu. Omong nona sa. Sa begini-begini nona dua, ya karena lu tipu. Gaya. Jadi jemaat, anak muda, bakumpul itu bicara tentang hal yang lebih lain. Bagaimana kita bawa jiwa. Kalau hanya maso minta gampang, tinggal pi cari jubir, wakil ketua ini jubir. Tadi sa baptua ada bawa-bawa di sini. Gampang. Tapi bawa orang datang kepada Tuhan tu, Tuhan datang ke dunia tidak tanya bilang kita bangun gereja berapa. Tuhan tidak tanya bilang ada piko, Dia tanya ada berapa jiwa kita bawa datang di Tuhan, toh. Jadi ajak bosong pung nona dong ko pi gereja. Ya, nona, nona. Lu jangan, ini yang su ada nyong. Nona muda. Kamu itu ajak kam pung nyong dong ko pi ibadah pemuda. Jangan andalkan itu nyong pung les yang di sini, jangan andalkan. Karena itu les itu satu saat bukan satu les, semua tidak ada. Dia akan kojek semua. Bisa ko, nona-nona? Lu su ada nyong. Ajak kamu pung nyong, nyong. Di sini kalau nyong panggil bilang apa? Mbak. Nyong panggil bilang, Mas. Kakak, kakak, kakak. Nyong, ibadah. Dia tidak mau ibadah. Dia tidak mau ibadah. Nanti kalau dia tidak mau, baru kasih tahu bilang, "Ada kue." Pokoknya dia harus ibadah supaya belajar. Jangan hanya cerita tentang tadi tiga hal. Apa? Mabok, jago, perempuan. Tidak ada. Ada tanah. Ini orang deng tanah luas-luas, ba. Dong hanya bilang, "Bapa, itu semua kita punya. Itu semua kita punya." Ya, kita semua ada batu sa. Tahu itu kita punya, tanam apa ko? Tanam, tanam sekali lagi. Pakai bahasa Timor bilang, sen ko sene. Tanam. Supaya maju ini hidup, betul? Amin ko tidak? Woi, kalau su tanam-tanam hasil banyak, jalan su mulus begini, pi jual di Kupang, pulang kan beli HP baru. HP atau HP? HP atau HP? Kalau HP lain aneh sa. HP apa? Ludah. Bisa beli HP baru punya mama. Mari ko kita dua foto. Kan su ada doi to. Itu apa? Kalau tidak saudara tahu, nanti orang kalau belum jalan jauh itu tidak bisa harap Tuhan. Saya biasa bilang begini, jemaat, jemaat, pernah jalan kaki? Di mana? Jalan kaki itu bisa, tapi dia pu jarak dekat. Karena jarak dekat, ibu-ibu bisa pakai ini sepatu hak tinggi begini. Harap tidak pada Tuhan, harap dia pu diri sendiri. Orang lain dia tidak butuh, karena jalan dekat. Coba jalan lebih jauh, naik ojek. Pernah naik ojek? Dari pasar datang pi kantor camat pernah? Pernah itu anak ojek lari kencang sekali? Kan itu tanta yang di belakang bilang, "Adik, pelan sedikit." Kenapa? Tanta pung dada tidak bisa. Terus itu anak ojek bilang, "Tidak bisa." Kenapa? Tanta hanya bayar 5.000 saja juga. Memangnya 5.000 kenapa? Tanta, kalau 5.000 tidak pakai rem. 10.000 dulu baru pakai rem. Tapi makin jalan jauh, rasa takut mulai ada, mulai harap Tuhan. Kalau jalan deka-deka, orang tidak tahu takut. Lebih jauh, naik bis. Pernah? Di Kupang pernah naik bis? Pernah duduk di samping sopir? Dulu itu bis dia pung nama? Apa? Bahagia. Pernah duduk di samping sopir? Pernah turun-turun Blok 10, ko sopir belum rem, kita mau angkat kaki ko injak, pernah? Makin jalan jauh, jago hilang, Bapa. Yang bagaya-bagaya itu kan dia main-main di pinggir, di pinggir situ. Makanya bagaya ko begini. jauh lagi. Pernah naik kapal laut? Pi mana? Pi mana? Pi mana? Soe. Kapal laut mana yang dari Lelogama pi Soe? Coba omong itu yang bae sedikit. Ya, omong Soe te ibu jaksa ada di sini, kerja di Soe baru. Jemaat. Saya ini pernah layani di Sabu. Tahu Sabu? Kalau kita naik kapal feri itu, biar mau jago berenang, ma kalau tenggelam di Laut Sabu, jago hilang, Bapak. Musim timur itu, angin terlalu keras. Kalau kapal feri masih jalan, botong di atas ko ini kapal ada begini. Itu nanti kalau dia ada pendeta di atas datang bilang, "Bapak, kita ibadah." Di darat tidak tahu ibadah, Bapak. Di laut ibadah. Waktu ibadah di Laut Sabu itu, waktu bagian persembahan, itu kami tidak pakai tangguk persembahan yang merah-merah do itu. Memang karena tidak ada. Tapi yang kedua, kami pakai dos, dos begini. Oh. Kenapa musti dos besar? Karena kalau ibadah di laut itu satu kali isi tangan di saku, mau dapat berapa saja semua masuk ini di. Itu tidak lewat otak, Bapak bilang. Karena di mana? Tidak ada orang begini di laut, tidak ada, Bapak. Ini. Betul ko? Beda kalau ibadah di darat. Beda ko tidak? Beda, beda na. Revo. Beda toh? Termasuk yang sebentar. Ibadah di darat ini, yang bawa tangguk datang, satu kali isi begini, lama. Su lama lagi baru de pu mata ke putar-putar begini. De pu mata ke ada firasat itu. Terus dia ambil begini, dia isi, yang bawa persembahan su lewat baru, "Hi. Kenapa?" "Tadi saya isi yang merah." Jemaat. Ibu-ibu. Ada yang pi gereja singgah kios? Itu singgah bikin apa? Tukar kas besar. Hei, berat. Lebih jauh lagi, naik pesawat. Pernah naik pesawat? Woi, kalau naik pesawat itu naik yang Airbus, yang Boeing dong, Airbus dong itu, yang besar-besar dong itu. Dong terbang itu 36.000 kaki. 36.000 kaki berarti kurang lebih 12 kilometer di Nenotunan. 12 kilo. Woi, 12 kilo itu belum jatuh kita su mati, belum jatuh kita su mati. Dia baru mati sudah. 12 kilo, Bang. Yang jago-jago dong itu bermain di pinggir kali, kali Cap Kaki Tiga. Itu dia belum jatuh kita su mati. Di 12 kilometer itu kan su aman. Su bisa lepas de pu sabuk pengaman ko pi belakang. Tidak rasa buang air kecil, sengaja pi belakang ko orang tahu dia ada jalan. Tiba-tiba lampu sabuk itu menyala, terus ada pengumuman bilang begini, "Berhubung karena kita terbang dalam situasi cuaca yang buruk, karena itu kami minta kepada para penumpang segera kembali ke tempat duduk." Saya mau tanya, waktu pengumuman begitu ada yang berani protes? "Silakan kembali ke tempat duduk." Mau kembali ko buat apa? Tenang. Jago hilang, Bapak. Itu dia balik dengan itu dia pi duduk begini, ada anak kecil satu ribut di sebelah bilang, "Ade, doa, doa." Jemaat, di 12.000 itu kecepatan pesawat itu kira-kira 900 kilometer per jam. Kalau 900 kilometer per jam itu Rossi juga kalah. Kalau Rossi saja kalah, apalagi anak ojek dong. Lebih kalah. Revo na. Nah, di kecepatan 900 kilometer per jam, Dia tabrak awan, itu pesawat kan tagoyang. Kalau di kecepatan begitu tabrak awan tagoyang, di atas sana bilang, "Yesus." Karena di 12 kilometer. Kalau di darat, kalau kaget biasa. Kalau di darat kaget apa? Di sini ada yang tukang bamaki? Sapa pu mama coba angkat tangan. Ini ana pu mama yang mana? Yang bamaki-bamaki. Ibu-ibu. Yang tukang bamaki kita kumpul kasi dia uang beli tiket suruh berangkat. Pas musim hujan itu baru dia berangkat. Pulang datang itu pasti satu persekutuan doa di rumah. Jadi saudara-saudara, Abraham itu masa lalu. Ade! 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 Ade sa kau. Kedua, Abram. Setiap kali sebut Abram, orang tahu Abram itu suami yang tidak bertanggung jawab, suami yang tidak setia. Tunggu-tunggu lebih dari 20 tahun, dia pu istri nama sapa lai? Dia pu istri nama sapa? Di sini ada nama Sarah? Oh, bukan Abraham pu istri. Tunggu-tunggu lebih dari 20 tahun, dia pu istri belum punya anak. Dia pu istri bilang dia, nah, dulu itu laki-laki tidak boleh diatur-atur oleh perempuan. Tapi dalam kisah Abraham dan Sarah itu, pasti dong duduk sama-sama. Dia pu istri bilang, "Bapa, bapa mau anak ma, mama su tua, mama su tidak bisa, jadi kalau bapa mau nah." Abraham tidak satu kata. Saya bayangkan pasti dong om begitu, Abraham duduk ko garu-garu, bersih-bersih dia pu kuku, baru dia bilang, "Kalau mama rasa itu bae nah, bapa iko." Pasti Sarah bilang, "Mbak mau, mbak mau." Kakak. Sekarang dia menjadi Abraham, suami yang setia kepada istrinya, bahkan ketika hamil tua. Coba bayangkan satu nene tua hamil, coba. Kurus tinggi, rambut mulai, gigi tidak ada, keriput. Tapi dia menunjukkan dia pung kesetiaan. Betul toh? Jang bale. Stop! Itu. Abraham masa lalu, sekarang dia setia. Tiga, empat. Setia, setia. Setia. Seperti siapa? Setia sampai kapan? Apa, apa, apa coba? Apakah balasan? Untuk apa? Setia, setia apa? Setia sampai kapan? Ini anak sekolah minggu dong tidak tahu ini lagu. Kenapa kamu pu suara pelan? Lagu rohani dong tidak tahu. Tapi kalau ikan nae di pante. Stop! Dong tahu semua ini lagu. Oke. Ketiga, Abram. Woi, kamu kenapa? Ketiga, waktu sebut Abram, orang tahu Abram itu bapa yang tidak tanggung jawab. Ismail tidak pernah minta dilahirkan. Ya toh? Tapi ketika ini anak mulai remaja, umur berapa? Belasan tahun. Dia setuju ketika dia pu istri bilang, "Usir. Bapa begini bae." Masa lalu. Sekarang dia menjadi Abraham, bapa yang membawa dia pu anak sampai di altar untuk dia persembahkan kepada Tuhan. Tanggung jawab. Jemaat, ada satu dua keluarga datang bilang sa bilang, "Pendeta, ini anak dong tidak tahu mau bikin bagaimana." Sa bilang, "Lu pung maksud apa?" "Pukul sudah, ikat sudah, marah sudah, bakalai sudah, tapi anak dong begini terus, tidak tahu dong ikut sapa." Sa bilang, "Ko mau ikut sapa? Kalau bukan ikut de pu bapa, na ikut de pu mama. Masa ikut saya?" Terus saya bilang begini, "Jemaat, supaya anak-anakmu jadi baik, lakukanlah tiga hal ini." Berapa hal? Satu, panggil mereka dengan nama yang baik. Sama-sama, satu, dua, tiga. Jenny, Yanti, Tinus. Kalau dia orang Rote tambah Boi. Orang Sabu tambah Ina, Ama. Kalau dia orang Sumba tambah Umbu, Rambu. Kalau dia orang Timor tambah Hampa. Panggil mereka dengan nama yang baik, nanti dong jadi baik. Karena apa? Karena ada orang tua yang panggil de pu anak bilang, "We babi." Di Lologama ada yang orang tua panggil de pu anak begitu? Tidak boleh. Pertama kan memang tidak boleh. Yang kedua, kalau de pu anak babi, dia pu bapa. Panggil mereka dengan, nanti dong jadi baik. Kedua, berikan kepada mereka makanan yang baik. Sama-sama, satu, dua, tiga. Berikan. Makanan yang baik itu bukan soal empat sehat, lima sempurna. Bukan soal nasi basi atau tidak. Makanan yang baik itu uang hasil judi. Jangan kasih makan istri anak. Yang judi kupon putih. Ada main kupon putih di sini juga. Yang dia mimpi ame kapolsek pu motor, dia sengaja lewat kalau lihat dia pu. Ada. Baru isi sipit. Jangan kasih makan uang hasil korupsi, hasil tipu, hasil rampasan, jangan. Kasih dong makanan yang baik. Cukupkan dirimu dengan apa yang ada padamu, berbahagialah engkau dan baiklah keadaanmu. Amin ko? Ketiga, berikan kepada mereka ajaran yang baik. Satu, dua, tiga. Orang tua, anak-anak ini pelajar cepat. Dia meniru apa yang dia lihat, apa yang dia dengar. Mama tukang bamaki, anak tukang bamaki. Bapa tukang mabok, anak tukang mabok. Bapa tukang tipu, anak tukang. Jadi dia lihat di kita. Betul ko tidak? Ada orang tua yang ini, dia tidak mau dia pu anak rokok, dia tidak mau dia pu anak merokok. Jangan, jangan. Tapi dia bilang, "Joni, bakar memang kas bapa." Nah, Joni datang su setengah. Repot ini Joni. Di sini ada nama Joni? Biasa bakar kas dia pu bapa. Jadi, orang tua itu pelajar cepat. Anak-anak pelajar, dia tiru sa apa yang dia lihat. Nah, su tiga. Abram. Keempat, Abram itu, nama Abram orang tahu. Berani meninggalkan kampung karena ada janji. Tapi selanjutnya di perjalanan Tuhan rubah, "Abram, engkau tidak boleh jalan karena ada janji. Engkau musti berjanji untuk jalan." Berjanji untuk jalan dengan jalan karena ada janji itu beda. Berjanji untuk jalan itu mau apapun kita su janji mesti. Tapi kalau jalan karena ada janji, dia tanya, ta bilang, "Tesa kau, ta pensa." Begitu toh? Jemaat. Di Lelogama ini pernah ada bantuan tunai langsung? Pernah? Yang dapat berapa ratus ribu lah biasa? Berapa? 600? Biasa dong bagi di mana? Kantor? Biasa bagi jam berapa? Biasa bagi jam berapa? Jam 8 atau 9? 9. Oke, biasa bagi di kantor camat jam 9. Pertanyaan terakhir. Pi jam? Pi jam? Kenapa bagi jam 9, nah kamu pi 2.30? Karena kita berpikir kita mau pi dapat apa, toh? Pi gereja itu berjanji untuk jalan. Ada yang kita tanya bilang, "Bapak, kenapa ko tidak pi?" "Eh, hujan, Pendeta." Oh, jadi suruh Tuhan tidak usah kasih turun hujan lagi supaya Bapak bisa gereja? Alasan. Jadi, orang yang Tuhan su panggil kembali, musti dia ada sesuatu yang kasih tunjuk bahwa, oh, sebagai ciptaan baru ini, ini sudah. Karena harga kita mahal di hadapan Tuhan. Amin ko?